Da'nyeic Zunh Doic Douh 662 wuov pin sou. Yietc naaiv dongh mv kang, yietc naaiv 33 zaang naaiv, baac yie mingh nzangc-jieqv ndaangc. Yu^ndaa nyei hungh, Maa^natv^se, beiv mangc Da'nyeic Hungh Douh 21 zaang da'1 yiemc taux da'9 yiemc, 33 zaang da'1 yiemc. Maa^natv^se faaux weic zoux hungh wuov zanc ninh duqv 12 hnyangx. Ninh yiem Ye^lu^saa^lem gunv 15 hnyangx. Da'2 yiemc. Ziux Ziouv mangc ninh zoux waaic sic, ninh ei jienv Ziouv zunh cuotv I^saa^laa^en Mienh nyei wuov ndaangc maengx wuov deix fingx-fingx mienh zoux gamh nziev haic nyei sic. Da'3 yiemc. Ninh aengx ceix jiez dongh ninh nyei die, He^se^ki^yaa, baaic waaic wuov deix yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx. Ninh aengx weic Mbaa^an zienh ceix ziec-dorngh, yaac zoux Aa^se^laa zienh nyeiz nyei fangx, hnangv I^saa^laa^en nyei hungh, Aa^hapc nor. Ninh baaic yaac zaangc lungh zaangc nyei nyungc-nyungc. Da'4 yiemc. Ninh yiem zaangc Ziouv nyei biauv caeqv ceix ziex norm ziec-dorngh, se yiem Ziouv gorngv, Yie oix liepc yie nyei mengh yietc liuz duqv yiem Ye^lu^saa^lem wuov norm dorngx. Da'5 yiemc. Ninh yiem zaangc Ziouv nyei biauv i norm laatc gu'nyuoz nyei dorngx weic lungh zaangc nyei nyungc-nyungc ceix ziec-dorngh. Da'6 yiemc. Ninh yiem Mbe^hin^nom Horngz zorqv ninh ganh nyei dorn buov ziec yaac mangc maengc zoux faatv bungx ding bungx jiemx gaanv hei yaac mbouv guaax. Ziux Ziouv mangc ninh zoux waaic sic camv haic, cuoqv Ziouv qiex jiez haic. Da'7 yiemc. Ninh zorqv ninh zuqc daaih wuov norm Aa^se^laa Zienh nyeiz nyei fangx an jienv zaangc Ziouv nyei biauv gu'nyuoz, se naaiv norm biauv Ziouv gorngv mbuox Ndaawitv caux ninh nyei dorn, Saa^lo^morn, se naaiv norm biauv caux Ye^lu^saa^lem Zingh yie yiem fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx ginv cuotv daaih liepc yie ganh nyei mengh weic yietc liuz. Da'8 yiemc. Se gorngv I^saa^laa^en Mienh faix fim ei jienv yie hatc nyei yietc zungv waac zoux yaac ei jienv yie nyei bou, Mose, jiux bun ninh mbuo nyei yietc zungv leiz-latc caux lingc caux leiz, Yie zungv maiv bun I^saa^laa^en Mienh zuqc leih nqoi yie dingc ziangx bun ninh mbuo wuov norm deic-bung. Mv baac Maa^natv^se dorh Yu^ndaa caux Ye^lu^saa^lem Mienh zoux dorngc, ninh mbuo ziouc zoux orqv sic zungv gauh camv Ziouv yiem I^saa^laa^en Mienh nyei nza'hmien mietc nyei ziex norm guoqv. Ziouv caux Maa^natv^se caux ninh nyei baeqc fingx gorngv, mv baac ninh mbuo maiv muangx. Weic naaiv Ziouv bun Silie Hungh nyei jun-baeng bieiv daaih mborqv Yu^ndaa. Ninh mbuo zorqv jienv Maa^natv^se longc diux kuangx jienv ninh yaac longc dongh siqv limc ndoh jienv dorh. Ninh mingh Mbaa^mbi^lon. Maa^natv^se zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc ninh tov Ziouv, ninh nyei Tin-Hungh, korv-lienh ninh yaac ninh yiem ninh nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh nyei nza'hmien zatv ganh njiec camv nyei. Ninh daux gaux tov nyei ziangh hoc Ziouv zipv ninh jouh nyei waac yaac muangx haiz ninh daux gaux, ziouc dorh ninh nzuonx taux Ye^lu^saa^lem, bun ninh gunv ninh nyei guoqv. Maa^natv^se ziouc hiuv duqv Ziouv se Tin-Hungh. Nqa'haav Maa^natv^se aengx ceix jiez Ndaawitv nyei zingh nyei ga'nyiec maengx zingh laatc yiem horngz gu'nyuoz Gi^hon wuom-zingv fai bung maengx mingh taux mbiauh gaengh huingx jienv O^fen Deic. Ninh aengx bun zingh laatc hlang duqv camv. Ninh yaac liepc jun-baeng bieiv yiem Yu^ndaa weih wuonv nyei yietc zungv zingh. Ninh zorqv ganh fingx mienh nyei zienh guangc yaac zorqv nqoi yiem zaangc Ziouv nyei biauv gu'nyuoz nyei miuc-fangx. Ninh caeqv caux Ye^lu^saa^lem Zingh. Ninh yiem zaangc Ziouv nyei biauv ceix daaih nyei yietc zungv ziec-dorngh guangc ga'nyiec ziqc zingh. Ninh aengx ceix jiez Ziouv nyei ziec-dorngh yaac yiem wuov fongc horc ziec weic jiu tong yaac weic laengz zingh. Ninh yaac hatc Yu^ndaa Mienh oix zuqc fu-sux Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh. Hnangv. 17 yiemc. Maiv gunv hnangv naaiv, baeqc fingx corc yiem hlang nyei dorngx fongc horc ziec mv baac kungx ziec bun Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh hnangv. 18 yiemc. Maa^natv^se Gunv nyei ziangh hoc zoux zengc njiec nyei sic caux ninh daux gaux jouh ninh nyei Tin-Hungh nyei waac aengx caux douc waac mienh dengv Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh nyei mengh gorngv mbuox ninh nyei waac fiev jienv yiem I^saa^laa^en nyei Hungh Douh Daan. 19 yiemc. Hungh diex daux gaux nyei waac caux Tin-Hungh hnangv haaix nor dau ninh, liemh ninh maiv gaengh zatv ganh njiec nyei ziangh hoc ninh yietc zungv zuiz caux maiv ziepc zuoqv zoux nyei sic, caux ninh liepc yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx yaac liepc Aa^se^laa zienh nyeiz nyei fangx caux zienh fiev jienv douc waac mienh nyei sou daan. 20 yiemc. Maa^natv^se guei seix mi'aqv, yaac zangx jienv ninh nyei hungh dinc. Gu'nyuoz ninh nyei dorn, Aa^mon, nzipc jienv ninh zoux hungh. Nzaangc jieqv. Yu^ndaa nyei hungh, Aa^mon, beiv mangc Da'nyeic Hungh Douh 21 zaang 19 yiemc taux 26 yiemc. 21 yiemc. Aa^motv faaux weic zoux hungh wuov zanc, ninh duqv 22 hnyangx. Ninh yaac yiem Ye^lu^saa^lem gunv 2 hnyangx. 22. Ziux Ziouv mangc ninh zoux waaic sic zuotc ninh nyei die, Maa^natv^se. Ninh zaangc aengx fongc horc ziec ninh nyei die, Maa^natv^se, zoux daaih nyei yietc zungv miuc-fangx. 23. Mv baac ninh maiv hnangv ninh nyei die, Maa^natv^se, yiem Ziouv nyei nza'hmien zatv ganh njiec. Aa^mon baamz nyei zuiz gunv zoux gunv hlo jienv faaux. 24. Ninh nyei jien lomh nzoih caangh laangh ngaengc ninh, ziouc yiem ninh nyei hungh dinc daix ninh. 25. Mv baac guoqv gu'nyuoz nyei baeqc fingx aengx daix dongh caangh laangh ngaengc Aa^mon Hungh wuov deix. Ninh mbuo aengx liepc ninh nyei dorn, Yo^si^yaa, nzipc jienv ninh zoux hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.